Daan, idlagkiat si Kandin, way iduliran jat amay rin. Pero, ahad Mario paran si Kandin pamandiat bayran, nakitaran si Kandin tadat amay rin. Way aray si Kandin na naeruan Kandin. Na, idlungkas so idas amay takad sinuggong Kandin. Way idkapkapan si Kandin tat amay rin, duma takad arok. Kahit tadat anak diat amay rin to. Ama, nakasaar yat isawan tamanama, way riyat kikaw. Kanad alag, nadngaranan apa, nikaw na anak do. Pero, id umaw reen baling tadat amay, idas mga sudsuhuan din, kahirin to. Lukot ko, piyad raw ka ay kasaran matas na umpak, way id paumpak daw Kandin. Sukuwi raw mandad si Kandin tasising, way sapato si raw. Ang ayaw raw mandad, idas aran mambag na natin baka. Way sumbalya raw. Suad pista, way kahaki. Ayaso, inis anak ko, timbang itpatoyron. Pero kaungkay, nauyag man doon. Timbang natarin si Kandin, pero kaungkay, nakitaron. Deen, itig kanayan dandon, idas kahan.